Ilitum enong lo athema ilitum a center aphan ke, ilitum area aphan abangke kedamtang BJP along klemdunde tangtang ke ilitum pini ason cheklang dak pensi klem nangpo. Kedamtang ke nangtum dak abangke member ta avelang, a secretary president abang kapilo, sitame ning aklong pen nangtum kamatha thek apot neli ahin pen ta nangtum aphan nangturu parlo, nangtum nang-abai dun thek apot. Lasi neli lang-ang along kephong nang ta pini ason lo ilitum arun komhek sitame pusar atum sitame an ning oi ponri, kedamtang sitame dak kehai ponpik, kam ajam non jadu asion apotsi pini abang sap arun abang komhek lo sitame nelitum joining bithuji, la PS hini pen nelitum joining Karbi Anglong ahavar amek papeprang dak an kedamtang alang association nelitum ladak abangke joining program bipon vekji. Lasi neli isi rat aphan ning kethepar abangke kedamtang sitame neli ta chari dun longbomlo dak ahavar keklem party keklem ajir dingpiklo. Ha Congress pen BJP la non pini ane APHLC along dodun sitame rat aning kosonsi kamatha ma, cheklang tanglo te dak abangke kosonsi kemanji ma ke neli ning kaita aklong pen latum aphan ke chini pame. Lasi non kevangji sitame MLA election sitame sar atum mathapon ta hai, ai non poi kechokche pon pu ke nangtum mathari. Non abang ladak apesa kachesik abangke chuke sari kuri an dolang sa non abangke labang sari kuri sitame kapavedet ke aphan si alanglitum kabor-i pon non. Lasi nanglitum labangso dak area aphan abangke isi neli kechoningri dun kangtung alam abangke lapu helo non sar aphan sitame. Non ako ke ahok neli kedamtang sitame party eklem ke eklem ta klem o. An leader aphan ke, an song leader aphan ke neli ke kaphere athai chini ta dei. Non ako ke sar sangji. Mo nang bhai long ta lo pulo tangte ko sini ke nangpuji. Lake chini tame. Kedamtang sitame nelitum ladak achom kimi along neli president kamul tan nelitum ke kadokave chingvai dunsi nelitum ke la leader atum aphan kipu. Aso ke Prodip Rongpi aphan pan along nelitum kipu kebok. Nelitum ke pai ta pai pegi, aro nelitum kemang ason ke nangpapleng pinai. Lasi Sixth Schedule alam ta ahok sitame nangtum rat atum mathaji, Sixth Schedule along koson ma pu. Ilitum Sixth Schedule ta nangji sitame ilitum development ilitum dak ahavar ke ilitum gari motor jongsi pakka free, tovar jongsi akik si duk pute ilitum ke sakuri bakuri nangne, ilitum ke la kheti pen ta ko-an ne ilitum kachingthurji. Halaso kheti pen nangpachingthurji avar sai ta BJP atum nangpipedet ajoine si nelitum abangke pini nanglitum nanghonji mene pusi nelitum ke nangkachesong dunchot. Lasi ilitum nanglitum anta ning biri, ilitum jongsi alanglitum council along jongsi ingnilo pulote halaso non sar atum aphan sitame ilitum kadokave thurpak pen ilitum pulongji, lapen neli sitame kedamtang ason kachobong dun ke ne kam lo. Athema non ko ke sar si hangji mo pahai long tanglo pute ko si hangji mo pen neli pulo ke. Aso ke phere thai lo, non ke phere thai dolang, athema pahai longle lang ke. Aning koson ne chinine lang, lasi halaso pulote petai si ningkan phone ke alanglitum chodor dei. Non Abhijit Kro aphan la ne punu aso pok lo. Alangphan ta lasi neli pahai dunlo, MAC ahut abang. Lasi la abang ke ningkan phone aji, ningkan phone MAC nangji apot ke chodor dei. Lasi sar atum aphan sitame choningri dunle thotlo. Ladak kesung keboi ke nelitum abang ke min abang ke tovar avedetlo. Lasi non hala council pen nangkepi do a-list tame dak ke remdetlo, apot klemklelo kok non abang abeng an si ingtonkoklo. Lake chinidetlo, bang jongsi klemkle pulo tangte. Klemkledet an lo nelitum abang klemvek nangji pura nelitum ke pini arni anta nelitum ke pu thekte, lapen nelitum ap BJP akedun thuru kok ali nangpetang ta nelitum ke pupe. Lasi nelitum akar-i ladak area ahavar abangke nanglitum non ko penta ning kipi pon tame, min abangke nelitum abangke tovar si akenangsot. Lasi nanglitum labangso alam abangke angsong sitame nangtum matha pon tame mo non ephrang kevangji. Haidetlo pulo tangte kopisi kerap ketu nangji ma ke nangtum non ko penta ning kipi pon tame. Lapen nelitum abangta rat atum aphan si kachiningri abang lapulo. Ilitum dodunlo pulo tangte dodun thip nangji. Arnisi krong pu abangke klemdun nangne, anlo pulote methang arong sitame kachophang ho asonsi mandetji. Athema pini BJP do, puthot arni abangke Congress along thuruk, puthot arni abangke APHLC along do thukok, aro APHLC anta BJP APHLC dolang, hala puta dun thuruk lo pu abang kalidet nangji, ilitum isivet ingthirvet pen ilitum kejapon J I Kathar sir APHLC along abangsi ilitum dodun thip nangji. Hala abangke ilitum chinilo tame ahokpet alam lo. Hala abangke Tuliram Ronghang si ketoi si halaso APHLC ke kapeform toi. La abangke ahokpet lo. Athema lapen nangtum aphan kaita meeting along neli nangthan longle, ilitum ahavar along sitame adui ahoi along ilitum kaita la block 2 alam ta ilitum mo arnisi nangtum theklongpo. La abangta la ali kengkeng pen hopan abangke Meghalaya. Chu kedamtang la MAC election aphrang aphrang si alanglitum piatlo la ke neli BJP dokok ulang. La abangke angsong song pidetlo la abangke nanglitum matha damnon, mo arnisi ke ilitum halaso alam ta chekok ma chekok ke ma, mo neliphan nang adu tame nanglitum chekok dap pu la abangta. Lapen isi neli pini kachari ponji a president, a secretary atum aphan isi kachiningri alam lapu-iklo. Nanglitum secretary president lo pulo tangte nanglitum kai sitame ilitum asar CC secretary president atum aphan kaita khobor birta chen nangji. Phone number kaita ilitum kosonsi kedam nangji ma kachingki nangji ma nangtum kaita cherok tok pen nangtum do nangji. Lapen nanglitum kachechok chetheng akrong abang damdedet nangji. Ilitum lamsam lamdok pensi than nangji. Jongsi kachechok jongsi methang pen rirok pulote ili si adai tu dokokji, lasi kachechok chetheng abang klemdun nangne. Bang le aning hang sitame ili bang ning hang nangne. Kachophong hodi abangke ilitum lasting ave, ajir ding ave ilitum damne. Lasi pini ladak an akam kachingkhan pen nanglitum kadokave labangso party APHLC J I Kathar kejapon asong along kapangtangdunji pura nanglitum kam suri chibikok pen labangso meeting nangchetong thek apot neli pen ning chingsampiklo. Lapen pini nangchetongdun aluhi sar atum sitame kevang thek apot neli ahin pen suri suri kardom pajirponsi neli lamthe topon tolo pijir kardom.